Rikorengana muno muwasiri Nyakweba nigo serikali ya county iraje gusira chama tekirya nyakwaje kubwateranirwa ase umbasukano uyo tugotigana nayo mwanjo murigarire serikali ya county Nyamira nigo yali tukoria rero yavuga tukachi shilingi milioni 20 gocha se byombe 20 ime ya county yo ebyo ere enchera yamo yo kubasira anamono ase sector y'oboremi ali tukoria rero twachagaiga kurwase chi ward chons Kisako ichia chaga chons pia 20 gocha se program tubwate kurukwa NAFCDP na a program funded by World Bank bako yibinde kurukwa inclusion grants oni gabo na baye guchicheck konya tuaba training yonse baetire na kibago chiko otumia chibese chiga and after ba recruit abaremi abange ndotagete bakine bagenda ase producer organizations itikoria rero ubyarenge ebyombe 21 lakini ende CDDC emerongevere Tria Nempanad Maina waziri wa biashara pamoja na cooperatives ase county yetu ya Nyamira ase itikoria rero twachiraiga ko ena na check ase program tubwate wetera a grant kia World Bank ase program tubwate kurukwa nafsi lero iga tuaba kere sako a check ya 1 million Kenya shillings na ende gochimutua iga ntoba ege ntoye kurunga matching grant ase chibesa chirira toke ba saviri ntoru chibesa chibuye kaine chiri ba saviri na kebara ko tocho nga matching grant up to a maximum of 5 million incho onkoro kwa deni singo nyechienga munyakirogo township Tenya community sako esakeye yo yachagete na ne group ya agriculture ya Narik na bone ya be taken over by NAFCDP ne sakeye yerororo okonya abalemi n'abanyabiasara bali in township nia ya serikali na World Bank nuwo sidio botaka ase abantu bose abalemi n'abanyabiasara nkibone kigoteba mechibese chigotokorwe sako no commenta for addition asobinte byobolemi n'abantu babwata amatoke dio bachikonya amatoko kamagima bayarosie bali addition bayarosie crisps barosinde bintu binde kabireyo anya namabera arosi goyogat na bintu binde kabireyo esako yerororo asokonyora chibesa abalimi aba bagenderere asigasi iyo era bengiya barakonyeke mancho mo